खुलुमखा जतो फाइमाजा फाइनै ani khazan takte buk sangno te ang belai keno khasrangka tini omohai tong thok thok pandarogo ano bo norok muitomani norokni norok bai paksa ano duli tonmani bagai and tam sanai jara kedeng mani ya kalau norok bai haino haite sama lai fika belai keno kha tong thok kha ang prepare la khaiji gya ang resapna hinu ang ko serenga ko la khaiji gya jora bokri ba te pia ba resapna bangi phaibe ni ya norok bai malai na bangi ji phayo ke chaya chi ar tokhe ba na karjadi ang kuno serengya ko la khaiji ya ge oro das kang nang kisa ana chuba so khaina bagai koikha keyboard te tam sanai खाख्लाया नरक खाथक बाय देखिने तासिंग मसाइ थांमोनि रोजाब मुंनो न आंबो रोजाबना हिनि वानसुका सिरिं सिरिं हर या ककब्रक न ककब्रक वर्जन रोजाब फिनाय Hambai